An t-seachdain-sa tha mi a' coimhead air An Creathnaiche le Ruairidh MacIlleathain. Chaidh an leabhar seo fhoillseachadh bho chionn dà bhliadhna le Sandstone Press, agus tha mi cinnteach gum bi a h-uile duine a leughas e eòlach air sgrìobhadh Ruairidh mar-thà, oir tha e ainmeil mar sgrìobhadair agus mar chraoladair, agus tha an litir do luchd-ionnsachaidh agus an litir bheag nan eisimpleirean air an seòrsa sgrìobhaidh a tha sinn cuideachd a' lorg anns an leabhar seo, oir ged a tha a' chainnt sìmplidh, tha an sgeulachd uabhasach inntinneach, tha e gad chumail a' leughadh, agus tha e a' dèanamh rud ris nach biodh tu dùil, 's dòcha. Tha e a' togail sgeulachd eachdraidheil, rudeigin a tha ainmeil ann an eachdraidh nan Stàitean Aonaichte agus gu dearbh ann an eachdraidh an t-saoghail, murt J.F. Kennedy, agus tha e a' cur car eile anns an sgeulachd, nan robh a leithid a dhìth. Tha Ruairidh anns an leabhar seo a' cluinntinn sgeulachd bho tè Màiri, agus 's e creutair annasach a th' ann am Màiri, agus tha e doirbh fios a bhith againn gu dè an ìre as urrainn dhuinn earbsa a chur innte. Tha mi dol a leughadh pìos beag far a bheil Màiri agus Ruairidh, oir tha Ruairidh a' nochdadh anns an sgeulachd seo mar e fhèin, tha iad a' bruidhinn air murt na h-Apainn, murt a tha ainmeil ann an eachdraidh na h-Alba, agus tha iad a' faicinn gu bheil murt JFK agus murt a' Mhadaidh Ruaidh coltach ann an dòigh ri chèile. Seo pìos beag. Ach nach eil thu a' faicinn carson a bha ùidh aig Oswald anns an stòiridh sin, thuirt mi. Bha e gu bhith sàs ann am murt, agus bha e a' lorg rathad a-mach. Agus bha droch naidheachd agad dha. Nuair a thuirt thu ris gun deach Seumas a chrochadh, tha e a' cur iongnadh orm nach do choisich Oswald air falbh. Dè an teachdaireachd a bha an stòiridh sin a' toirt dha? Gum bi làmh an uachdair aig na daoine mòra air na daoine beaga an-còmhnaidh. Gum biodh e fhèin air a chrochadh. Cha do dh'fhàg eachdraidh Seumas a' Ghlinne dòchas sam bith aige. Dh'èirich Màiri gun guth a ràdh, choisich i timcheall an t-seòmair. Bha Lee mothachail gun robh e ann an cunnart, thuirt i, nuair a bha i ri taobh na h-uinneig. Dà thuras, dh'innis e dhomh seanfhacal Ruiseanach, rudeigin mar, am fear a ghoideas 3 sgillinn thèid a chrochadh, ach am fear a ghoideas 50 sgillinn thèid a mholadh. Ged a dh'fhuilingeas an duine beag, bidh am fear mòr a' soirbheachadh. Ò, bha Lee tuigseach gu leòr, agus bha fios aige gur e fear beag a bh' ann. Uill, mar a chì sinn anns a' chriomag a tha sin, tha Màiri a' cumail a-mach gun robh i eòlach air Lee Harvey Oswald. An urrainn dhuinn earbsa a chur anns an sgeulachd aice? Tha e doirbh dha Ruairidh, tha e doirbh dhuinne, tha e doirbh a bhith cinnteach gu dè idir a tha dol. Ach tha mi cinnteach mu dheidhinn aon rud, gur e fìor dheagh leabhar a tha seo, agus gum molainn e do dhuine sam bith a tha ag iarraidh rudeigin a leughadh a tha goirid, chì sibh cho tana 's a tha e, furasta leughadh, air a fìor dheagh sgrìobhadh, agus aig an ìre cheart, chanainn, airson luchd-ionnsachaidh aig àrd-ìre, no do dhuine sam bith a tha airson fìor dheagh sgeulachd a leughadh.